Sangti mohol dar sira rong hangpi lapen SMSA ya tumpen AIKSU mai puistarson tiso phanlamboy kipipon. Kru kidinga rong arat kidam kibang tuwar social worker PT rang hinpen tuwar kasilam pidam. Sangti mohol dar sira rong hangpi lapen SMSA ya tumpen AIKSU mai puistarson tiso phanlamboy kipipon. Patumi mati jong ni Pfizer kep arni berta cheta elong ki klangpon inut sangti mohol dar sira rong hangpi aphan All India Karbi Student Union mate AIKSU mai puistarson tiso lapen ari sang ho atum sira rong hangpi ke KAAC lapen Forest Department atum aphan langplot pensi sangti kang hupu karboga puthak pini puthor Sen mohol dar Supplier Association mate SMSA asai hemalong pherangkia mai kang nipon. Pherangkia mai along Sen mohol dar sira rong hangpi pen kaning jepon ke AIKSU mai puistarson tiso lapen ari sang ho atum niliphan arona lo mate kichok lima lo avepu akoi nang ki pipon ke ahok kali lapen niliphan tangka suri phokep nang pinangji pusi ke ther puta akoi pipon lasi lapuso nang ki ther nang ki hap do bomlang pulote nilitumta sai jokje lam hoi pinang kok poputa ningjepon tangte ang tonalam the ka chini ji aphan pherangke thengno kaningje ponalam the penle arjupon exina news desk report public tv Karbi Anglo. Niliphan akoi nangi pi ke like lo je nili illegal siki claim pusi niliphan akoi nangi pi sitame nili ke sangti claim ta claim dun bom lo mohol ta claim dun bom bangamen ta nili claim dun bom lo sitame piniar nias nili ke department lapen council atau mas council atau hat nili arkan ke athe nili ke piniar ni ki claim chot kali lo momentu pen ta claim lo sitame nili royalty ta clear lapen nili tumge la tender det pen nili tumge mining dam nangi mining dam det nili tum aphan ke dak operation nang pakuri nang pakle masilong le tame nili tum ala nili tum nangi koy ke nili phan ke illegal punang koy lo non ke illegal kali nili claim bang ke la hen lo mining plan la hen lo nili tum han mining plan la so mining plan ki long dam dia phan nili tum dak council long nili tum boisa pidiat an si nili tum dak pen dam long ji dakpen nilitum 2,32,000 nilitum dakpen dak joma dia si nilitum han laso mining plan longji laso mining plan long dia tapisi nilitum aphan ako council atum aphan nilitum royalty chipi tangi la royalty chipi det pen nilitum aphan la hello operation order lasi niliphan akoi nangi pike nane pen nane a photo nang ka thai pen kipi la pen nili photo kipi ke lake alang litum aot kilang nu si kachip lang lu kusinili ke pudet po athe alang litum ge pini chot kali aprang ta alang litum ge nili long tawang lo along aprek long tawang lo sitame alang litum ge poisa phansi lake claim chot abe par ke anu aprek along ke hangdam kona lo George Milik along ta mane ka choklem dundo George Milik andar lo haladak sita alang litum santing len pi along ta 10,000 lama thapa lama long ta dilip lama long ta 10,000 lapen ke moromi dipusane pine la long ta 10,000 lapen ke ba intipi amen ni libang chini ne der alang lita ni andar George Milit andar long si choklem don lo alang lita 10,000 pilo lapen ke ako ino arthik ti so mohol long ino choklem don do alang li phanda pasik sak dam lo so mekta men hala intiuso hai alang hemonto ta alang 25,000 alang litum han pidun lo alang litum ge niliphan kenang ki blame ke je abedet pulo thik ase alang tum abedet pen pulo te niliphan documents nang hango doma abema documents nang hang det pen si alang litum la niliphan fake news nang ki pinang ye nang ne det je polo documents nang hang det pen nang pinot niliphan kopi ma ke chok check dam de niliphan aprang nang contact tha documents nang hang tha
nili bangke la si puji la si autonomous council la sar tum hanta nili kardom ya thang nili ke kabul la jat tawe kumat bang pusi nang lipan kang hu buat kona pigla amen bang la bangke media All India Karbi Student Union patumsi nili pan kanghu punang karbok la amen bangke starson tiso la pen ke welson tiso la pen ke mensing terong alang litumsi batai ta nili pan la son si nang aprang ta la sodim long thot sodim long si nili pan pulo ok kachong hu laki pusi sita mi alang litum poisa chuendet anu ka premon poisa chuendet ajoini silatum ing samri lo sita mi non ta ko son taksi poisa nang hang lo nilipan direct nang hang hede ahok pe nilipan direct nang hang he anu ka frekuensi pukang lo je nang pachingkino nililong ke nombor tabe alang litum nang nilipan dorkar pote nilipan phone nombor nang sipinai nilipan phone sta phone nombor ta nang pipe anu ka frekuensi pula alang tumsi bang chingki lo surkia pe nang pipo ta baido kusi pule he ahok lo ili nije amunit alang litum ta choklen da chodam da po student union popot nili banta chok nang chirabdun po surkia bangke pusi nili tu ini je sitame nona bang alang litum nang hang lo pu pocket nangi sitame nili pula nili ke pocket ave nili ke capacity ave non matke te nili ke royalty lo maka cpg ba nang litum hal ma cpg mahala lewar tum hal maka cpg pemasi nili ke ppa join si alang litum ke asorni alang litum na to cara arni bangke Saturday alang tumpilo news Monday arni ancol pasti lapuson along anut kapek la tum son kaciplang son ajudun long dum nona mat ke anut kapre katum ge lason nga ciplang abang ke abi alang litum si along tin da dampo along tin da long ta poisa rungpo latum ge lason si kaciplang lon dai ta asia alani lang kisutum nang ke manang long dat bang kale kapek long ta son dum kapre long ta damig bo latum ge telas bang so star son apantin nanit tumahin dan kupilan tenon kang sai hipi nilit tumahin banggela son jong si ciplang bom lang pulote alang anglit tumhan tuning rilo media tu handa tuning rilo marat tum handa tuning rilo la son ke klem tum aphan ke inside wek nangji la pen council la sora phanta tuning rilo sar tum phanta inside wek nangi la son naki klem tum aphan ke tang tumna sangti mohol doan pen kang sai son ka sik son duluma mate akapek son thana pini son ka report dam son ka sik nili lason si mathalo he alang litum lason along ke torture nili tumhan ke torture la pulenang torture bat pulote nili tum ke council ta text ta chipiun elo la sila punang klem pulote nili tum ke FR ta sitame pidep po kasi nili tum bangke ka chisiklo ini tundak SMS mate Saint Molder Supply Association pen news kote tungpan johang alang litum nang kebang pipot nilitum hen penalang tungpan choro lo kardom lasi lamte si hini kedamtang alang li sirarong hang pipan All India Karbi Student Union alang litum alang li sirarong hang pipan moholdar sirarong hang pipan sangtikang hu mana kakoi kipi masalah so putak senil tum SMS itu Saint Molder Supply Association benta lamklar biji so alang litum han johang lo lasi alam klar ke la puelo nilitum la kacinia teng puludang te dag SMS long alang li siraram hangpi mohol tendar long lok pen tangdet pen api nitum dari Saint Molder Supply Association long nitum long documents tang che submit alang li ini pen ke ni so sangtiam holdar lo po junto alang li pan akoy kipi adim long alang li kiklem tar kali Thomas Council pen tendar alang li royalty pi pakasi alang li kiklem lapen alang li lapulo Assam Geology Director of Geology and Mining Assam hala sopen nil tumhan isi plan na bonai pido hala so plan ateng bensi GPS coordinate ha so me bateng bensi alang li alam me bandar long selang li kami plan kunane foto pen wa nama se alang li fan paklang pu hala bangke kali usi department na sorta
lang dam sari penta department na sohoy penta lam long lo kali selang lipan apu kan rokta ke chokchi kusi nil tu mese hin penta alang li all India Garbage Student Union tumpan la puson ke thang chi ni pin pen ke akoi pita roi chokchi kusi nil tu mahin pen alang li betang alang li ano sila rong hampi lo alang li lam klar pachi pisina Krokiding arong arat kidam kibang tuwar social worker pite rang hinpen tuwar kasilam pidam. Lakhain koiratrok duar baguri constituency ke parlo krokiding arong arat kidam kibang sungpik pu alam krokiding arong asar lapen news 24 pherang ki ronjit kroatum social worker pite rang along tuwar nang silam pibek tha pusi social worker pite rang along chuning ridam lo. Bangso lam kroidunsi krokiding arong kidam atowar silam pidamlo lapen krokiding arong arat pen anisan sita chulin kanglo krokiding arong laki Karbi Anglong lapen Golagha district ahoylo sita bangso arong aphan KAC kichari atum kilang pangkrila krokiding arong arat pen social worker pite rang aphan lapen Kajironga KSA Santos rong pi lapen arisang ho aphan Karbi manpeng ke thenai Karbi pohopen archodon lapen Kajironga KSA Maipu Santos rong pisita bangso tuwar kasilamalong chitongdon tangte krokiding arong asar lapen news 24 pherangki ronjit kro lapen Kajironga KSA Santos rong pipen pherangki athengno kapachini alamthe angton pen arjupon iksina news desk report public TV Karbi Anglong Pininili dak bang ke ini hala jirpo bang nang hang lo juida mang lo son lo he amasi dang thek lok lo ali bonai bom amasi ne surprise do ha 2005 pen dak ni liwang lo dak na do cheng la kiding crew dak na do cheng 2005 pen lo ta to wa be ekdom inghan pen siri tum cycle pen siwang wang ekdom la cycle da ban no set sta pinili bonai lo ni li ekdom mane men mang hak son sok de son Are pinili bonai pi komada ning menai bang lo ni tu major pol he terang sangalang li si bonai pi lo ni li ekdom ning arong lo pinige ning arong bes dak ba lang li la tak lang bom prang ba ni li ke 2005 pen dak do la so prang lang li tu ming long do bom ta ni li dam la so dak rian bang ke ni li dam mane kupi ko son ko la hai abang ke ni li bil ta nang en boy akala kusen ki rang pen la so adu non ki rang ki la ma Kacilare pini ali ke bonai thek lo terang sang ho bang ke ni lipan hang lo ni lipan ke ne juida mang anisan chopru na da kiding kro long polam le ni li ke an chopru no an choe ja lo jo dak kro rong sor pen sa mi lipan Karbi apo ho ben man peng nang pilo ni li an so se mangar bakethe la sonji thek long lo la pen la soi riata aprang ni li ke wang cheng hat 2005 dak na lang tumna do cheng ben pidian bata chikil la piglo si nili pudai po bangala song thak terang song thak non bang ke ben koi bak ka delomra malasi la pen pu dai thor dai huri pu la baguri kohora diring la duar baguri yang kang silong la song thak bang ke po ban so te dolang prote delomra lo kiduk ji se ke duar baguri lo kiduk ji se thai Duar baguri long duk si duk delu. Nanti alang ni terang so ki matha bang ki kompik la. Theklong lelang pusinili matha lo nili ke la solong ke nili non ingkan thongkep plengelo nili la duar baguri yang kang long nili mahang the ka dim lo da dak ningkan thongkep plengelo nili dak do sita la son theklong lela la son kerap bange. Non ki yang bilang sama kerap itu kan nang hin ki do la. So ni patunya ba. No nangli tuma channel nangli tum nili phala so question nangkar jubem bage ni ninga rong piglo je pini alang li phan same an so se dak duar baguri bujale Karbi khai ban Karbi Anglong ba an so se parap theki panili hin penta hil jumelo la pen dakara tum da hil jume piji si la so thak jong si ke plang bi ne duar baguri long do pigla crorpoti ki man do pigla sta khai ban ching hon bo bang ni thekdam long le ki rap bo bang theklong le la tum ta la song thak ki rabi phan sini li ning Mane kais tamelang tumanda kacuning ridolo ningar lo ningar klong. Prangsi perangke abitung dom panilihin pen kardom pajarik lo. Nili tum pini bikhe ka bangke nili tum
kachuro dam kang tung la pen isi ningkarong alam the la pen nilitum kadok we rong asar pendang lok la pen nilitum la bang sodim kedo rong arat doan setame nilitum ningarong pik piapod ma pulutang te nilitum kedam tang suri hinira pho ningkan pen pening suri hinira engkoi pli an benlo jo setame nilitum kedam kewang setame nilitum kisung thep pikangyang pipod ma pulutang te kisuk yuni pendang lok la pen nilitum hat bat kidun pini dukan bojar kedam setame nilitum sung pikangyang setame pinyar ni bangke nilitum piaposi ningarong pik pugi pudama labang solam thep dak bangke inuda korte terang sangho alangli long nilitum je itung kedam kebang asap ka siksak do la pen nilitum phanang rap thapu si nilitum kadoko we rong sar pendang lok la pen nilitum dak mi karmi thuran stami nilitum chingrum pen chingwai si alangli long nilitum tuning dam lo setame alangli ningkimi pen nilitum ka chingki pen alangli arnisi anvet nilitum phanang padak alangli nilitum phan alangli mithang jungjunga khi pen setame nilitum ka chuning ridama teng pen alangli nilitum phanang kirap nona bang ke nilitum towar kedam kebang setame kisung ave pinlo la pen akasik sak abang ke nilitum thangna ta vedelo pusin nilitum pudame pipon ma pulotang te nilitum ajuding land pen setame kisung ke thene ke lehanlo setame alangli phan setame nilitum suri akadom pajudiglo la pen alangli phan anso se alangli la pusonak thak munitum han kidu kisung kerap la puson kaprek phan sami alangli arnam sami hertiumi papidun donang lasi pini nilitum alangli phan ke hai terang sang ho phan sami nilitum mahin pen ka chunyung ridun pen alangli nilitum phanang kerap pot choro parpik lo li hin li rong sar hoi ben same churu pik kurwang thu alangli chithya kai long piduna pen alangli long arnam kai kita pahimeduna si nilitum pinang na jek kiding pen kedam kiwang ka siksa aputhak nilitum kachuneria teng pe alangli nilitum alam pamume pin pen nilitum alam deng si pen alangli akang hon nilitum oblong puthot evang thusi alangli labang so towar pini nilitum phan JCB kaduwi chiwan pen alangli mitha khi pen nilitum han kedam kiwang miseni phan alangli towar ni teman banai pilo asi churupar pik alangli lapuson nilitum dewar baguri nirep hawara long jongsi la pusona munit jongsi litum non bang troxiner ke la puson de lo bote anso se litum dwar baguri mate nirep hawar tame anso se chingthorji tame la puson sona munit kom hek pen posi litum dwar baguri nirep hawar ke asona ka chingthor asaita kom hek la si churupar piglo alang den taman kirabo pot la pen phirange pitung dum fanstame puthot churulo puthanang le tumne le tumalong na ka humri tu pen bang so betta puthona ke en pon thopo korban so addi malong na ke golaghat district se puri ma karbi anglong district se puri lo non ne litum enet map along teng pote lage karbi anglong district ke puri lo golaghat district pulos bang na ke chipuke same ne litum dak ke bang cheng pen ateng pote pinangana khasik sakdo bon same non ke alang litum karbi anglong district pochi chinisi nang iribom no asap sap na irisi ne litum non pinian bang ke misen pen dolong lo la pen ne litum kadogoi bari bithung hai huis tamini tum chikhuli long lo chu ichu somlong lo la ke alang litum same karbi anglong buka chini pen yok sina ke irilo posine tum kroida dan karbi anglong autonomous council pen dak atum hanang dobong lada golaghat district a hoi long boldar long nan tum kido tum han keron ke dak son pi nang le lo ne litum long le pu ta ne litum lang litum ta sor sam boy pini hem ta nang pilo pen pini lang ki yun phandring vel pilo mosame akina sot nai kar munit tem akina sot nai ke me lang la pen towar hena aposi me talong lo lang tolong lo same lang same ni tum la pan available mission na pusona vela mosame bang pitang na pakolong lo la pen hem same la son hem sugna pilo long lo astame churuna ye lang ni tum same stame akina sone ni tum towar phutha ka bangsi alang ni tum aphan chuni ribom same alang ni tum pen na pipila na piji mene der chara phi mosame nilitum kita me ba kasik sak bang do kok pen yoksi ilitum kortilo terang sango alang ni long chuni ripen alang li aning kimi pen ilitum phanang pini na rablo la se kurwang thu alang ni long same anam herjumile piduna asila pusonak thak si council sor tamila pusonang rapte alang ni tum jakong do bom hodle pusinili tum ko alang ni tum same ko chuni ridam thu